Maidingu ura konthoba Kristapta samnga humpuni panda ningthau oiduna panki Mahakna Maitei leimaren khabaron nongjeng sune Ibema nongbalon hoyambine anima parame Maidingu ura konthobana Maitei leimaren khabaron nongjeng suga kanglei phambal tonglame Khabaron nongjeng suna nawahalne yoicharolne nauthing khongne ningthaurangane marima poe aduga ibema nongbalon hoyambina phorayang laikok su poe Maidingu ura konthobana phambal tonglaba matungda phambal sa tanba naga turengi horak pham maruda sa tanba chalame sa tanba duda ura kobu chekama pharakhi phambal sa tanba chatpada ura kobu chekama pharai haiduna Maidingu gi minglenbo ura konthoba haina kauki ura konthoba kaudringeida konthoba haina kaurame Maidingu ura konthoba gi machai bungo singi marakta nauthing khong ase kharalam hen to hen ba angang oina horaklame inkhalakpa mathot karakpa matamda bababung ura konthoba na kausenduna warak watem lame warak watem baduda thoina na sunglamde Maduda kinaba khangnaba haiduna nangdi konungda leiraganu haina tanthokkhirame Maduda nauthing khongna saukhiduna konung thadoktuna chatkirame Iril turel lana laktuna seloi lamda lona thupna leiduna achong yumlembam wangkhei lan thabagi machanupi nongbalon pitanga bu lauduna yaung induna leirame Pitangagi mamagi maming penu kawi Pitangana angang nawa oiringeida mama sikirami Pale mamagi pithang sinbini haiba kaudanaba pitanga tholami Nauthing khonggi mamingna hongnem yoi khunjau kawi Maidingu ura konthobana hongnem yoi khunjau bu thiba yaba thiki adubu thiba phangkhidre Maidingu ura konthobagi manai nongban kademna Nada turei sakhaba haiku makhongi nongpok pangbada soipan naptuna lemlei ngabu phanaba panthing lame nongma kadem soi sangbana laupham apakpa bulan thoklaga tongjeng soi khabai khongda khongphai haptuna singut phakna yung kharaya sangbana ising imai yongna khanduna lu thumduna nga pharame matam maduda nongmai seloi singna Thanga yau khan bulan tage aduga haukap chingsang yauna loi change haina lantaba laklame Maidingu gi manai soi sangbadi senloi laloi mayam lakpa ubadagi kiraduna masa pumba nga pumba taisinduna asiba sana ningsha pikna honduna leire seloi langmai laloi singna angom kademna taduna leiba aduda siraboi ningduna pakhongna kauduna illaga yanglame Kadem gi mataududa seloi langmai laloi singna Maidingu gi manai kadem asi totle aduga halakpa matamda mangak kaktuna makoka si lauraga pusi haiduna thanam laga lantaba chatkre Maidingu manai kadem totle haiduna makhongna kaukhiba mafam adubu khongpi tot kobadagi mathang thaitharakduna kona khombi tok haina kaunaraki seloi londa asibabu totpa haina kaunai Seloi langmai singna haukap chingsangda lan chatkringai kadem soi sangbana Maidingu ura konthobagi mafamda chelaktuna paudamdare ningthauna aigi cha inaidabu makhongna kaubase Maidingu bu usittabane seloi sing lakchindaba yade haiduna seloi sing bolantanaba lanmi sing tharame Maitai lanmi sing aduna langmai singda haukap chingsangdagi halakpada lantanaba haiduna Naga turen khongbangi asong manapi marakta lalumduna leirame Maitei lanmi singna lalumduna leiribadu langmai laloi singdi lalumduna leiramgani khangjadabana harau tayamna lau khongna lakpana naga turel hek yorakpada Maitei lanmi singna khanghodana asong manapi maraktagi chongthoktuna seloi lanmi mathakta lantarame asumna lantarakani khaludabana langi thorang tohodabana seloi ayamba mathwai manglame lan nasida seloi lanmi tara khak hinghauki
makhoi tara aduna chelaktuna maitai lanmi singna kauba irong khongda lumduna senloi lanmi mayam ama hat khibagi pau butam lame senloi laloi mayam ama si khibagi pau tabada seloi singi pukning na nungai ramde adubu makhoina maitingu ura konthobagi mathakta laman khumnaba pangal matik mathauna leiramde maram maduna nongmai pitanga da yawong induna leiriba hongnem yoi khunjau gi mathakta laman khumnaba seloi mabung mawpa mapa maton singna makhutta khulai paiduna pitanga gi mayumda laklami makhoina pitanga gi maphamda mathang len oiba hongnem yoi khunjau bu puthora o hairame nongmai pitanga pairak ki losing leibi mathauna phabi kigandabi nupini mahakna seloi mabung mawpa apa matol singi maphamda mabungo hongnem yoi khunjau gi mathwai kanbinaba ingna tapna haijarame pitangana hongnem yoi khunjau gi mathwai kanbinaba haijaba kana amata tabi khidre karigumba upayamana mabungo hongnem yoi khunjau gi mathwai kandaba yade haibasi pitanga gi arepa wakhal oirami pitangana upayama puthoktuna seloi singbo thot nauna amuk themduna seloi pumbagi maphamda haijarame aigi thawai imirel oiriba nozai gi ikada lot thupna yawong induna leiriba maidingu ura konthobagi mapari hongnem yoi khunjau babu nongmai ibung ipwa ipai tol singi maphamda soidana nongmai laloi singsi khibagi mangsat tanaba khusin na jagani nongmai ibung ipwa ipai ton singna kari gi aduk pukning tayang bibano ngasigi dumidang asida kaineragadabane aduna tara chak chaminaduna wari saminaduna pukning bu phatharaga nakhoi gi nafamda hongnem yoi khunjau bu khusin na jage asumna pitangana mabung mawpa mapa maton singi asau babu phathaduna ahauba ayak payu kharung puthok tuna pithaklami pitangana makhoida chanaba pansu phutli ngai hak wali ayak pathum thoi babu thak tuna matam kharadang pan mun bangai bi kho haiduna yu pithaktuna thamle pitangana pan phutpagi mahutta nung macha mayam ama phulami seloi mabung mawpa maton singna matam si hakna kuimalle pandu mulam lagani piraklo hairame pitangana panadu mundari ngai haktang ngai bi kho haiduna ayak payu haiduna pithaklami yu hena thakpadagi ngau khiduna wakhal losing thoktana seloi pumbata duna leirame matam masida pitangana mapuroiba hongnem yoi khunjaubo tara chak pijaduna lambi da chanaba chak yom yomduna lona chatkinaba thorang torami pitangana hongnem yoi khunjau gi maphamda maidingu mapai bongo gi mafam langda chatlugano adom da chatlabadi makhoina tanarak palambi da phakhiba yai aduna makha maikei pangna chatuna khuman ningtho punsi yoi moibagi mafamda chatlu haijarame kainaramdai matamda pitangana pakloi salai yetpi khe furit hairu panbi khe aduga hayeng poirei sana pungda kanglei ningtho oiduna phambal tongbada nasano aibutadi kaubiganu haiduna pukmen paumen jarame hongnem yoi khunjauna nongmai pitanga gi mafamda hayeng aina kanglei phambal kaba matamda oina phambal langani haiduna sari pandom lomlamkhe pukmen paumen nabaloiduna hongnem yoi khunjaubo yumgi maningi phaklang hogaiduna lotna thupna chelhan khiduna babungogi mathwai kanbikhe hongnem yoi khunjauna chen kiba ngai hak leiraga seloi langmai sing wanglei ayak pamayak halaktuna pitanga gi thongjau bu namkhaiduna hongnem yoi khunjau bu hatnaba changlaklame hongnem yoi khunjau di maningi phaklang hogaiduna chen khiramle seloi langmai singna amamba hing aduda hongnem yoi khunjau bu maikei khuding koithi thirame adubo phangba ngamdre hongnem yoi khunjauna kha pangna chatkhiduna khuman ningthau punsi yomoibagi mafamda thunglare hongnem yoi khunjauna khuman ningthau gi da leiduna khuman ningthau gi mamom kairung hanbi bu luhongduna laurame hongnem yoi khunjauna
Kuman ning thau gi machanu pi lo duna leiringai moirang ning thau sana la khwana kuman ning thau punsi yu moi babu khuyol wa hong ba yaubi rana ba haiduna mi tharakle kuman ning thau punsi yu moi bana wa hong bagi kumai yaw ba chalami maduda hongnem yoi khunjaw ba su matung ilami moirang ning thau na hongnem yoi khunjaw bu ubada loina rakliba tambanu pa si kanano haina kuman ning thau da hanglami kuman ning thau na maitingu ura kon thau bagi mapari hongnem yoi khunjaw ne haiduna sak taklami hojikti kuman aigida ichanupi kairung hanbi lauduna kuman pungda leiri moirang ning thau sana la khana hongnem yoi khunjaw bagi masak matau phajaba chung phiral chaba aduda mamom ibema naman chawbibu hongnem yoi khunjaw da thajage haina kuman ning thau punsi yoi moi bada hairami kuman ning thau su moirang ning thau na mamom ibema aman chawbibu thajage haibadu harau harau yaduna hongnem yoi khunjaw gi maphamda thajaduna luhongle ahong kumai loiduna kuman ning thau macha maroi singaloinana kuman pungda halaklami kuman ning thau punsi yu moi bana ahan gi matam oiraklabada hongnem yoi khunjaw bu mapa ning thau gi khubam phangba matam oire khanduna mayumda halan khrage haina thorang torami hongnem yoi khunjaw bu kausenduna asumna hairami isuna nongmai seloi chingdagi chelaktuna kuman pungda leibasi matam hakna kuirakle napabung ura kon thauba amasung palem nama maitai leimarel khabarol nongjeng sugi chenglo sak udaba kumja masing yamlakle isuna kuman punga sida punsi maton lomba yabanate isudi kanglei phambal tongduna kanglei pakining thau oigedabane kuman pungdagi handuna haurei awang pangbada leiba luang makubi sing pamang khunda panba hongnem luang punsi bagi maphamda ning thau ama oibagi leipak ngaklon waihen pathap lichat sajat tamluro nahakna luang masai konda chatpa matamda napabung ura kon thau bagi maphamda hana changduna thungluganu asumna takpiraduna kuman ning thau punsi yoi moi bana hongnem yoi khunjaw bu mahakki angam mathau thogal tawhanduna luang punsi bagi maphamda thinbirami hongnem yoi khunjawna luang punsi bagi makada leiduna ningthau ama oibagi laingak lon wael pathap lichat sajat pumba tamduna leiringaida kristapta chatruk yankhai nipanda mapabung ura konthauba nonga khirame maidingu ura konthauba sahi maribudra ningthau oina palame leipak ngak pada khudong chana naba haiduna hana leiramba pham singi mathakta sagol senba pham masiling khattuna khabam gi makhada thamlami maidingu ura konthau bana nonga khibadagi mazai bungo nauhanna leipak ngaklame matam madugi leipak ki chanabida ningthau machani haiduna ningthau oiduna phambal hekta tongba yaramde ningthau macha singi manungda khwaidagi ahan oirabasu masa soinaiba mioi la lupcha daba oirabadi ningthau oina phambal tongba yade ningthau macha singi manungda phibam mioi mitau phaba masada soinai daba matik chaba khanduna ningthau hapnei maidingu ura konthau bagi machai bungo ahanna si mamit tanglami maram maduna mahakna ningthau oiduna phambal tongba yaramde lepak kak padi yarame masa yaima ani suba yoi charon su phibam soiduna masani aduna mahaksu ningthau oiduna kanglei phambal tongba yaramde mapari atonba ningthau ranga mahaksu phibam soiduna mapuk yamna kanglami mahaksu ningthau oiduna phambal kaba yaramde asumna chahi manga nauhanna leipak ngaktuna leiraklabada mama ibe ma maitai leimarel khabarol nongjeng suna leipak angam mathau sing thaduna mazai bungo hongnem yoi khunjaw bu luang punsi bagi maphamda chatuna kauhallore